stig y coleg ydw i, dim byd i wneud gyda top gear, ond swyddog datblygu'r iaith Coleg Sir Benfro. Dwi wedi bod yn y swydd ers 2004, so felly mae bron i 10 nawr, a dwi'n teimlo bod na shifft eitha sylweddol wedi bod yn agweddau staff, a fel gymaint o mwy o Gymraeg ni'n clywed nawr ar hyd y coridorau, dros y ffôn, a hyd yn oed mewn e-byst ac hefyd yn anffurfiol felly yn yr ystafell ddosbarth. A dwi'n credu bod hynny lawr i rhyw fath o just cadw fynd gyda'r datblygu staff, trio codi hyder staff i just i ddefnyddio gymaint o Gymraeg sydd gyda nhw. Hyd yn oed os mae dim ond siwmai maen nhw'n gallu dweud, just annog nhw i wneud hynny a just cymeryd y camau bach hynny mwyn gallu just codi'r hyder. Ac dwi'n teimlo felly bod y Gymraeg nawr bod gyda ni hyrwyddwr dwyieithrwydd bod ni wedi symud cwpl o gers. Oedd y cynnydd yn raddol cyn hynny, ond ers 2012 dwi'n meddwl bod ni nawr, dwi'n teimlo bod ni nawr yn y llinell gyflym. Ac mae hynny'n wych. A beth arall sydd yn amlwg iawn yn y blynyddoedd diwetha, yn y 2 flynedd diwetha, yw cyfleoedd, nifer o'r cyfleoedd i ni wedi gallu cynnig i'n myfyrwyr. Mae'r rheini wedi cynyddu. Mae yna fwy o fyfyrwyr yn wneud rhywbeth yn Gymraeg erbyn hyn. Mae yna lawer mwy o fyfyrwyr yn gwneud naill ai unedau i ddatblygu sgiliau iaith Gymraeg, neu unedau ymwybyddiaeth iaith, neu hyd yn oed diwylliant Cymru. So mae hwnna yn amlwg wedi cynyddu dros y blynyddoedd diwethaf yma. A hefyd y ffaith bod y Gymraeg wedi bod yn nodwedd eitha amlwg yn y 2 diwrnod cynllunio sefydliadol diwethaf yma. Fi'n credu bod hwnna yn dangos bod y rheolwyr yn sylweddoli bod y Gymraeg yn rhan pwysig o agenda'r coleg. Ydy, mae'r Gymraeg wedi bod yn rhan bwysig o'r 2 diwrnod cynllunio sefydlu diwetha, lle mae Lisa wedi gwneud anerchiad ffantastig pan ddath hi yma gyntaf, a wedyn ni wedi dilyn hynny gyda chyfres o weithdai mwyn cefnogi staff. Mae rhaid cefnogi'r staff os i ni wirioneddol am symud y Gymraeg. Ond dwi'n credu bod popeth nawr yn dechrau dwy'n ffrwyth.